Hanes Capel Lligwy. Mae Capel Lligwy yn gapel fach, ac mae o'n gapel hen iawn hefyd. Does dim to arno fo rwan, ond mae ganddo fo waliau cadarn iawn. Ar ben y wal gorllewinol, mae lle i'r gloch, ond wrth gwrs mae o heb gloch ers amser hir. Amser maith yn ôl, roedd o'n adeilad wahanol iawn. Roeddech chi'n dod i mewn i'r capel trwy giat fach ac yn cerdded ar hyd y llwybr at y drws mawr pren. Ar ôl mynd i mewn, roeddech chi'n eistedd ar gadeiriau pren hir yn gwynebu'r ffenestr fawr. Roedd y gweinidog yn sefyll o flaen y bobl i siarad efo nhw. Doedd dim angen pwlped mawr, achos roedd y capel yn fach iawn, ac roedd hi'n hawdd i bawb gweld ac i glywed.